Tan, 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 da doa da va. Chom ma zad, ha lavaran dit pe diwall da zeskern. Del! Me a fell din drebiñ. Drebiñ d'an eur-mañ. Ah ya. Ar re-se o deus bet o gwall. Evit-se ne vankont a veneien er yalc'h. Doue! O blasfemiñ emañ! Foll eo a-grenn! Pezh truez outañ! Ya, sur. Ha me a lavaro un dra bennak all dit c'hoazh. Bonjour dit, Yann Vareg, va mignon. Ata, piv eo hennezh? An anaon, me zo sur, a zeu da glask o flijadur. N'eo ket posupl e ve ma faot an diaoul-se. Eus an amzer. Un a viltañs hag a fank warnezho eo staget an holl re zidruez zo krignet o c'halon hag o c'hig e paouez gant sarpantoù, touseged ha spontusañ laboused.